Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa ti Proverbio 27, versikulo 2. Bayam at isabali ata o ti mangidayaw ken ka, oray gangganaet. Di mo itanok ti bukod mo abagi. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Yes! Kunaktomat ngamin, yaya. Siyak man ang titapuan iti klase mi. Siyak ngamin ti kalaingan. Awan makaabak kanya. Ay, kasta ka day, Barbay. Ay, mayat nga rod Ingkay danon ka dadadi ken mamem. Sigurado amaragsakan da. Yes, yaya. Ngamsakbay na. I-post ko pa iti Facebook. Tapno maamuan ti amin. Anya? Wanyaya, nasken maamuan ti amin analaingak. Talagamot ngamin analaingak. Mami, Daddy, siyak man ang titapuan iti klase mi. Oh, kasta ka di anak ko. Ay na, congratulations. Naglaing ti anak ko. Ket anya ti kayat mo? Intay agpasyari jay bagyo. Wano, agparti tayo dito'y balay. Kayat ko tagpasyar iti bagyo, Daddy. Tapno aday pasikat ko kadagiti kakaiskulaan. Sige nga rod, anak. Ibagam kiniyaya Juanita, kaisagana ng dagiti kasapulam. Yes! Isaganam nga rod ang dagiti rumbang alaam. Kang runaan, ti cellphone mo. Ne, kasla da blessy kan Angelo nga anak na mo, ti masabat tayo. Wan, isudang agpaiso. Auntie Blessy, insan Angelo. Amoy ka di? Siyak titapuan ijay klase mi. Iso ngay may kami dito'y bagyong agpasyar. Wow, congrats ka anakan. Wan, mayat da ita. Ituloy mo ti kinagagat ken kinasirib mo nga agadal. Agyaman nak, auntie. Siga ngay, Angelo. Ada ka di mat awards mo? Kwa? Ala, anak, ituloy yun to ti agistorya. Ala, intay gid di mangan iti restaurant. Angelo, anak, apay asaan mo nga inbagbaga kanya nga dagayam award mo? Nakigtutak pa, idi inayaban nak ni mamo ang mapantay jay stage. Kaya't kayo nga minasurprisain, nanang. Nasorpresa ak at alaga, anak. Congratulations manan, anak ko. O, nanang, ilibridak nga rin iti ice cream, ha? Laklakayan kan ngam ice cream pay laang ti kayat mo. Ala, igatangan ka pa'y uray cake. Yes! Thank you, nanang. At damot in post ni Insan Barbie dito yung Facebook. Basag man. Congratulations to me. 'Cause I'm the best. Best in English, best in math, best in science. Agasam ngayon, Insan. Ay, ag-commentak man. Congrats, Insan. Anak, anya ka di day takit kita Dahito man in post ni Insan Barbie, nanang. Owan. Nakitak itay dayta. Saan matkit di adakas dayta in post ni insan mo? Maawatak matkit dita proud kadagiti awards na. Ngam para kanyak, mas nasaysaya at no agtalinaad ti kinapakumbaba. Nay, Angelo apaw. Apayasan kamot ang makiayayam kadagiti kasinsin mao. Kwa lolo? Dagijay awards ken grades damot ti pag-iistoryaan da. Kasta ka day. Awon gayam. Nakuna ni nanang mao asikakanaw ti athlete of the year ija iskwilaan yaw. Gapo iti dayta. Ikang ka iti allowance mao. Ha? Ay, agyaman ak lolo. At nga i-guide ko ti panagadal ko. Gapo ta ikandak iti allowance ko. Sige, say-saya atem pa iti panagadal mo, apo. Papa, inikamot ka nun ni Angelo iti allowance na. Apay ngay, adi yu inikan ni Barbie.
Kat ad-ado ti awards na. Inikak ni Angelo iti allowance na. Tapno dadapay nga i-guide na ti agadal. Imbag kini Barbie nga anak mo Tamok nga do't ited mo nga allowance na. Ngam nasaysaya at matla kumaa. No inikan nyo mat. Tapno naragsak di ubing. Nakita jay post na iti Facebook na. Kit adaw tinangtad iti kwartakin kwa na. Ayun kayam, Grace. Mabalin ka day nga day bagak. Anya day jay, papa. Mayat kuma no sursurwam mait ni Barbie ngagpakumbaba. Sana dakes nga idayaw na tibagina. Hangam kasla. Ay na, papa. Apay ka di makibibiyang kayo. No diyo kayat nga ikan ni Barbie iti kwarta. Saan laeng? Nagaduki din nga ibagbagayo. Panawan kayo man laengan. Mami, at the beauty contest ija eskwelahan mi. Sumali tamo ka mga bakat. Gaputan na pintas ka nalaingak. Amok nga do ti maatiw ko. Talaga, anak? O sige, suportaran da ka kin ni dadim. Okay, Mami. Mabalin ka din agpaghatangak iti baro akawis ko? Ay katuan Bayam, ibagak kin ni dadim. Yehey! At damanan may pasikat ko ija eskwelahan. O sige, anak. Sumali ka iti beauty contest. Napintas ka. Iso arumbang laang sumali ka. Yaya, napintasak iti daytoy a make-up ko. Saan ka di? Ikwa. Kasla na puskul unay, Barbie. Ha? Ay, saan yaya? Kasto iti uso ita. Kasta ka de. Ngam kasla may mayat, no saan mo unay apuskulan. Anya ngay kumati amuyo. Apay-pay lang amin nagdamag kada kayo. Awan mo ti amuyo maipapan iti kastoy abanag. Ibagbagak lang ti pudno, Barbie. Agsardeng kan, yaya. Awan ti amom, iso asumardeng kan. Congratulations, Barbie anak. Uray fourth runner-up ka lang. Si kalat ta tinangabak para kata kami. Agyaman ak, mami. Mabalin ka di nga agawid tayon. Madi nga min tirik na. Sige anak, ibagak ka ni Yaya nga alaanan dagiti usar mo. Apay, di mo kaya ti makipicture kadagiti kakadwam anak isalip. Nasakit nga rod ti ulok, mami. Apay adi kay makaw-awat. Sige nga rod anak. Agawid tayo nga rodan. Apay analiday ka nga yan ako. Diyak maaklon ti pan nakaabak ko, mami. Kasano anaabakak? Katsyak mat ti kapintasan, kan kalaingan kada kami amin anak isalip. Mas naawak nga ron. Amangan mat no napasuksukan dagiti judges. Ma'am, makibiyangak man Ay, panagkunakot saan mo takasta, ma'am. Nalalaing kun napipintas mo dagiti pada na matlaang contestant. Agpaisutin ako na ni Yaya Juanita. Itapay lang mati umuna apan nakisalip mo iti beauty contest, anak. Katsapay ko tagbalinda ito'y akabada sam aleksyon para iti masakbayam. Agpaiso ka di anak, tinadamak ko kani teacher mo. Anya day jay nanang? Nangaba kayo kano iti ay ayam yo asipaktak raw. Nanang. Apay asaan mo ngayon bagbaga kanyak? Amok amamon yung tumatlaang nanang. Si kakit dimat. Kay kayat nak asor-sorpresaan. Lolo, apay pinayabandak diti balayo. Ay napok. May kataarakupan ka man. Apay ka di, Lolo. Anya ti mapaspasamak. Naku na nga mintinam. Nakayawid kayo iti gold medal. Tada kayo ti champion iti sipaktak raw. Iti naangay apalarong pambansa. Ha? Win, Lolo, naibagagaya man ni nanang kada kayo? Anya ti kayat mo. Agparti tayo kaday. Kayat mo tagpatarpulin tayo tapno maamuan ti amen. Ha? Nilulumat. Sanen. Umanayin kanyak ngagsasango tayo amangan kada nanang.
Sige. Nuday tati kayat mo, apo. Mapantayo ka no iji ayanda papa. Handa ka no pasken. Apay? Anya ti okasyon? Ni Angelo. Nakayawid iti gold medal. Idi napalabas a palarong pambansa. Ni, awan mo't na ibagbagan ni Blessy kanya. Anya dayjay, daddy. Awan mo tinakitak nga impost ni Insan Angelo iti Facebook. Amum matan dya kasinsin mo. Saan anahiling agpos iti Facebook. Malaksid ama nagbabain. Napakumbabapay. Naglaing kamot gayam nga gayayam iti si Pakpakraw, Angelo. Nabuyak dyan nag-viral ang video yaw. Agyaman akmanang Juanita, Nalaing ngamin jay coach mi. Video? Anya a video na ita, yaya? Daytoy man o kitaam. O daytoy na o kitaam. Naglaing ang kugtar ni Angelo. Uray no nalaing nga agay ayam. Ngam nalalaing aklatan no ija iskwilaan ti pagsasaritaan. Nangat nga to nga amang tigradok ngam ni Angelo. Wen, pudno ti kinunam, insan. Blessy, malagip ko ididatapay lang tagi sa eskwela. Kas kamulakin ni Angelo. Apay anak ko nam dayta, Grace. Uray kasano kinadakkel kan kinado ti achievements mo. Saan mo nga iparparamag? Aging gaita, nagtalinaid ka anapakumbaba. Kat dayta akababalin ti insurum kini Angelo. Wan, pudno dayta. Dayta ngamin tinaisuro dagiti naganak ko, Grace. Naamiris ko nga adda nagkurangat kini Barbie. Kat manipod ita, isurok ngagpakumbaba. Agyamanak, Insan Angelo. Natignay ti pusok iti imbinglay mo itay iti fellowship tayo. Nga oray anyaman ti ma-achieve mo iti biyag. Saan arumbang nga iparparamag mo? Mas pilyam adag iti daddo maatao ti mangidayaw kan ka. Dayta ngamin ti kanaan nga isursuro. Kan ipalpalagip dananang kan tatang kanyat. Iso nga ita, sursurwak met ti agpakumbaba. Kan saan ko unay nga ipanakkel ti bukod ko abagi. Insan Barbie, Nakababain gayam ti ugalik, Insan Angelo. Manipod ita, ikarigatak ti agbaliw. kat ibagakmat kan ka, insan. Ti kinasaya ti ugali, kan kinadalos ti puso, ti makuna, a kinapintas. Tinaparamag a tao, kat maibabain. Ngam tinapakumbaba, kat maikan iti parabor ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jensel Diones Di Paiso. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Juan Kapitulo 3, versikulo 16 kan 17. Gapu iti kastaunay a panagaya ti Dios iti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na, tapno siya sino man ang mamatikan kwa na, saan amatay, no dikat agbyag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Dios ti anak na di ti lubong, tapno ukuman na ti lubong, no dikat tapno isalakan na. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag.
Luis! Naglisi kayo man iti dalan ko. Luis, anak. Kanayon kamatan nga agbarta. Buisit kiti ti kastoy biyag! Kunakmat. Saan adakas ti uminom iti arak? Nulakit di tasag paminsan. Kansaan analabas? Mamati ka kumamat iti sursuro ti Diyos. Luis, anak. Makarangrang ti bagbagayaw! Luis. Kaya't kayo ita kasarita itinalapat, papa. Maipapanitian niya. Igatangan itinangina a cellphone ko. No diyo kayat nga gwalag dito'y balay. Anya. Bakit? Bagbagam ni Luis. Itapay adak kailan nga agbalbalin abastos kanya nga amana. Wan, lakay. Amo ti Diyos. Ar-aramay deklaan ti amok a pagimbagan na. Ay, saan mo't akas jay ti anak ta? E di laeng makikadwa kadagiti pada na nga agtutubo, kat nagbalinin na kas jay. Ay, na-impluensyaan siguro. Naibarkada ngamin. Pangaasim ko Luis, anak ko. Di kagbalin abastos iti amam. Kasano? At damat kwarta tayo. Ngam di na kayat nga igatangan itinginginaan a cellphone. Daanan da ito'y cellphone ko. Umapalak ka dagiti barkada. Ngam anak, ano sampay laday ta cellphone mo? Kayat ko nga ron ti kabarbaro a cellphone. Tapno agpapada kami kadagiti barkada. Saan ko mga agbalin anatang ti ulom? Kan maysa, pangaasim ta irespetong ti amam. Ne, Luis, adamot awit mo ang maleta. Sa dino ti papanam? Kumpurmi, makamuditan. Anya ti kayat mo asawan? Agtalaw ako ni Jebalay mi. Di dan tumatla itad ti kayat ko. Anya? Ditakan. Di naksingan tagdardarasak. Luis, mabitlaan! Ibagam tulangan kada papa. Adida kun sapulan pay. Lakay, Apay. tiduldulin ko a kwarta, mapukpukaw. Anya? Kasano ko maamapukaw? Kat indulin ko mat anaimbag. Sinagit di ang mga nutila ng ikapkabilam. Iti aparad or lakay. Ay ngam awan mat ichayan. Ti katulong tayo. Ang mga nun nakita na, kat iso tinangala. Saan? Nakasarita ko ni Manang Marcela. Awan kanu innala na. Anya? Apay ngay. Saan mo na sumangpat ni Luis dito'y balay? Tata, pumayak man. Ay, dumanon ka, balasang ko. Tata, simangpot ka din ni Luis? Ay, awan pa'y nga rod. Ay, madandanhagan kamin kan kuana. Ay, ada ka di amom. Day tangarot ti mayak ditoy, tata. Tanasabat ko idi ka ni katlong aldaw. Kat kuna nang agtalaw. Anya? Kunak no di na ipaypay so tinakunana, tata. Nasaya at matkit dino ti anak ta tinangala iti kwarta. Tapno adara maaten na iti papanan na. Ay, una yan ti anak ta lakay. Masapol a pabiro ko ti anak ta. Saan arumbang tinaramid na? Madanagan hak. Sapay nagado di ti agtutubo ang managdakdakas. Gapulaeng, tadyak pinatgantikid daw na. Kasjayan ti aramiden na. Binagbaga akmet nga agtulnog laangan iti kayat mo. Ngamjak man amoy ti dayjay nga anak ta. Kasano pa yun ti panagadal na? Diyak lakit di kayat amayaw awan ti anak ta. Sapay la kuma, ta saan ama isagmak. Sapay ko ma, lakay. Uy, bili ba ka? Kabarbaro, kaninginangan ti cellphone mo, Luis.
Siyempre, mata. Pudno ka diyan nagtalo ka iti lugar yo. Wen, jak namin magusto ang titrato da kanyak. Istrikto launay dagiti naganak ko. Nakas na. Awan planong nga agawid iti lugar yo. Awanin. Mas kay kayat konti kasto yung agwaywayasak. Ngam ti adamang kong kontra kanyak. Una, mayat day tang. Tanawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Numaibus kon to ti kwartak. Agbiro kak tumatan iti panggadak ditoy. Nakas na. Di ka nagadalpay. Saanin? Masaduta kon. Anyan. Asino ti kadwam itay? Brenda. Brendo, busing. Dayjay. Ni Luis, nagtangalaw ka no iti lugar da. Anya? Mayat nga rod, no kasta. Anya ti kayat masawan, busing. Madlaw ang naggapo itinabak ng apamilya dayjay a Luis. Kasta nga rod mo ti panagkitak, busing. Nupod no ti atap ko. Sigurado nga adda kabagyan kan gagayam na ama ko namot abak nang. Gusto ka, busing. Sige, makaamukan kan kwa na. Areglado, busing. Luis, kayat mo ka diti maadaan iti trabaho. Launay Anda ka di mo matrabaho? Ada, kat nangina pa iti sweldo. Stay in, no kayat mo. Kayat ko. Ngamin, dandanin maibus ti kwartak. Sige, agsagana ka nga ron. Tainton madamdama. Umayan ti kotse ang pagluganan ta amapan iti trabahong. Anya ka di ti trabaho dito madam. Pues, tangay kayat mo amaamuan. Ibagak ti pudnukan ka, Luis. Madam? Kamang kami ti may sa sindikato dagiti scammers. Ha? Kat kayat ko, agbalin ka akamang ti grupo mi. Kayat yo asawan. Agbalinakmat nga scammer, madam? Wan, kat masapol nga iti unag ti may sa nga aldaw. Adda ko madwa, wenno nasursurok pay ama iskam mo. Anya? Kat no awan apulos ti mabiktima. Madusa ka, tandaanam dayta, Luis. Brenda, nagsakit ti bagbagik apin ng upang urda. Numabalin, agpakpakasyakan ka. Tulungan na ka makarwar dito Ladingitag, Luis. Ngum amin dagiti simrek dito'y. Kat saan dan ang makawid pa Ha? Dito'y dan iti agnanayon. Anya, agpakpakasyak ka da kayo. Kaya't kung ti agawid, nakaruna yan ti pan nakaparparigat ko dito Lalengam ngamin tapno adda maiskam mo. Tano awan apulos. Day tabiyag mo, ti kasukat na. Anya, jak kayatan dito Jak pa yan makapangpangan iti kapapanunot ko iti anak ta. Ay, no apay ngamin anatangkan ti ulo na. Di na kaya ti paisuro. Sakit siguro ti daduma a tao ti kasta, bakat. Ay nakasla mapisang ti puso kadagiti kakasta a klase ti tao. Di da kaya ti paisuro. Halakay. Ti Diyos, inted na ti kakaiso na nga anak na. Amang ikaro iti basol tayo iti krus. Tapno tila ang aramiden tayo. Kat agtulnog kadagiti bilbilin na. Nulabsan di agsao. Naaramiden ti dalan apag naan. Day tala ang panangsurot ko mati aramiden. Ngamay na man-mano ti makaaramid. Kas panagtulnog ko iti Diyos. Nasaya at matipanggap ko para iti anak ta. Hanggang no apay. Ikarkararag ta iti Diyos. Ano sa dino man ti ayan ni Luis. Iliisin ako ma iti paggad. Tinpuakak manipod iti taway tinangato apasdek manang mona. Anya? Kunak no kanibusana kon. Nga magyaman na kiti Diyos. Ta tinulungan nak. Tapno makasubliak dito lugar tayo. Una,
Unay matan ti kasta ang napagtang mo. Apay nga min ang nagtalaw ka. Dahita ti may nga imayak dito'y balayo. Takayat ko akaduain na nga gawi di balay mi. Mabutengak ngamin. Anya ko matipagbut ngam. Dadakkel mo ida. O sige, itulod ka ije balayo, Luis. Agyaman hak, manang mo na. Ay, Luis anak, agyaman ak tanagawid kaan. Kasta une at andanag mikan ka. Mama, saan da ka di ka pungtot? Di da ka di kagura iti naramid ko. Anak, apay kumakagura da ka. Agyaman kami kitdi, nagsubli ka. Agyaman ak no kasta, mama. Ni papa, sa dino ti ayan na. At dapay la siguro iti dalan na nga agawid. Mabit la ang tawagak, ibagak nga addakan. Awan ti pagdanagam, Luis. Natiliwan dagiti dua nga scammer, iti syudad ang naggapwam. Ha? At tuyo, na-picture ko iti TV. Wen, isuda dagita titawan ng ala kanyak. Grabe ti naramid da kanyak. Pinarparigat da kijay. Anya? Nasayat mo ta natiliw da. Tapno ikaaro da tinagbasulan da. Pasensya kan anak. Naladawa ka nagawid. Di magasak pa yung amin ije palengke. Amok nga adda ka. Iswa nalagip ko ti mapan gumatang iti paboritom amakan kan sidaan. Kasta ka di papa. Agyaman na kada kayo ha. Kat pakawanin da ko ma. No nagbali na kasukir nga anak. Naamiris ko itan tibidot ko papa. Iso ang nagawid ak. Takid dawak iti pamakawan nyo. Anak, idi pa'y anapakawan ka. Katagyaman ak, tanakaamiris ka matlangan. Agyaman ak papa. Ikarik, manipod ita. Agtulnog akon kada kayo. Nasayaat no kasta, anak. Laglagi pam kuma. Asaan apara kanyak ti aramidak. No di kat para iti pagsayaatam. Maawatak itan papa. No apay an naingat kayo kanyak. Kat ikarik, agbalbaliw akon. Dagiti agtutubo, agtulnog kayo kadagiti naganak yo para iti pagsayaatan yo. Liklikan ti dakas, kat sorotan ko ma tinalintag adalan, nga iso ti panang surot iti pagayatan ti Diyos. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.